Kamuga. Ay, alugbati. Hii. Alugbati, no? Yan. Alugbati. Ari, may manguhag alugbati kay daghan diri. Dire. Naka. Alugbati. Be, hawakan mo. Eh. Magkuha kami alugbati. Kaling taga si kwaon para di mo kabud kaayo. Ay. Lapit ko dito yung camera. Ito pa. Ay, haba na, oh. Ito pa, oh. Haba. Ito pa. Tanggalin natin ito. Patay ng Milson. Ito pa. Ilayo ka doon konti. Dito. Dami. Tama na, ne?